Uli pa tayo kahit putol na yung tip natin guys. Ayan o, putol na. Try natin to guys, pang-hajing. Makahuli pa tayo. Pero yung tip natin yun, yun yung dulo. Ayop na yan, nasira kasi ngayon. Nasira kasi kanina guys. Try lang natin to kung makahuli pa. Nakatapon pa naman. Lukas guys. Tag-ina, huwag mo pasok. Tag-ina, laki. Huli pa guys, laki. Huli pa guys. Ayun. Umpahin natin yung hajing, yung sabit. Napasok pa eh. Malapit na maputol guys. Tuli pa tayo guys, oh. Good size. Yan guys. Ito gamit natin pain. Soft bait. Ando. Soft bait. Ganda ng action to guys sa sa dagat, sa ilalim ng dagat. Uli pa tayo kahit putol na yung tip natin guys. Ayan o, putol na. Ayop din. Sheesh. At ayan, kadalawa na tayo guys. Pasok natin dito para sure.